Phat chomcha houlimna minute 3 tabang sehseh kaga nei nomin, phat hin mang paipai inge kating. Amasapen a dinga hin kipa thu kasei nomin, jou achaina lang jongle chun vote of thanks sei dinga lom hon sei nan tin. Tuni hi nikho kibichil tah ahin, ipi jeh a hi Easter Sunday nagon ham ti hi mi tamtah thudoh ahin. Akigon lona hi akhatna a, kin kigong hi kum Meitei gal hung kipat til a pat a hi inam sung uva lhai thei thei in ahung kilhai in, ahinlah front line muna nasatah a firing ahung um tengle, athi amang akisukha, tamtah bomb in akha, meichang in akha, ihung um ji tauvin. Hiche laitah chu Meitei lang ho ivetna le media ho ahat mama jeng uvin, false report hijongle niseh in phaten ground report akipe uvin, media ahat to peh tauvin. Kaven ahile inam sung uva hin ima kahilou vangin media hi lhahsamna lentah khat danin ahung kilangin kamun, hiche a hi nei khamkham a hi media hi kahin bol pan ahin. Kei thanop muna bol kahipon. Inam issue chu kavet le hin pohnat jal a hi kahin bol ahin. Hitoh kilhon chun media kibol jeh in, jan khang jan vai a in a kilhungin gilkel dangchah kithohna tamin, meichang meilou lah, meisa mei-am lah, dap lah, gu lah, hinkho hung kimang to peh in, thi jeng thei hinkho Pathen in hichan eihin puihoi a. Chule subscribers jong ngailut jal a lakh 1 ihung lhin pau hi, kei jal hilouvin nam mite ngailut jal le Pathen jal ahi ti kamun. Hijeh a chu kipana maicham a dinga hi tuni program hi kigong ahin, Easter Sunday toh kimahna um sam ponte, tia chu kakilah a hiche nikho hi hung kigong ahi ti chu akhatna kaseidoh nomin. Anina hin, nikho dang hi turf ground akichang jou pon, March tarik 5 hi ground on nikho na kive pan tan. Saturday, Monday to Saturday hi khatcha jana on lou phat na hi, last supai a Sunday hung kichoi sa, Sunday la jong hi Easter Sunday hung kilhang ahi ti pa chu mipin ikihet them diu deium kasa in. Hiche chu phat chomcha kahin lahna hin tin, avel vel in ngailut jal a hung khom ho jouse refreshment imacha hung kape jou pon. Nei hung lhatpi nau chunga sei jou lou kipana kahin phong e ti chu achaina kaphat kahin lah hin tin. Hiche media kibol hi keima changval phatchomna dingin imacha kabol pon, imacha kangaito pon. Mabana jong hi request aum dungjuiyin, eiho Kuki nam sunga hin tribe tamtah i um uvin, alhangpin adang hi ham le pao hi akihe thei jep in. Eihon nam sunga dinga jong Hmar pao hi themkhat agamla jep in, eipao hon jong hethei behseh lou, Hmar pao tho hon jong eipao tho hi hahsa sa in. Hijeh chun United States a konin mi khat in Hmar pao va jong nang channel a hin news simna ding hin ngaitun lang, alhalo ding keiman sponsor kahin bol ding ahi tin. Kiphal thengtah in ahin peuvin, hitoh lhon chun Hmar ho lah jong, Hmar ho lah kitil chom seina hipon, eiho nam chunga Hmar pao tho ho lah jong amaho local news masonna thar ati uva khun flash ana kibol in, Pathen jal a idam u le hin news reader ding ahung kimu a le hin, The Kuki Media Platform a hi Hmar pao a jong daily news hin ngai diu jong chu ina galdot diu hinte. Hichu itaonau jong ana kom u hitin. Kei chun apao katho them nan hijongle hin phat jouse a hi pao ni goma thusei chu ahahsat jiji a jong chu hitobang hi lunggel jong ana kinei ahin. Mabana ihung khantou touna diuvin Pathen henga itaonau hi apipen hintin kasei bangin, keima kivahchoina dinga hiche kibol ahipon. Inampiu hi imachan kipang jou hijongle neokhat beh hi media platform a online khat beh hi akihu thei khat le tia hung kipedoh a kal kiseh ahi toh lhonin, mabana hin hiche nampi Pathen in Kuki kiti nam hi jalai a loi an thang dinga ana sem, ana tun khat ahin. Hijeh chun mi noiya kun louva, mi chanchan iphah uva, igamsung uva cham le lungmong tah a hinkho iman theina diuvin, inampiu Pathen in phattheiboh piu hen lang, The Kuki Media jong hi tu achesa sanga hatjo le hoijo a imachal theina diuvin Pathen in phattheiboh piu hen ti chu kaphat chaina a kaga sei hintin.